Ити күнүнэн миэхэ сүрүннээн сөп көрдөрө туох баардаах айылҕалаах уонна туох ону дьоннору бile арыйтараралар көрдөрө аҕалааччылар. Ону элбэх паайаны кэпсээччилэр. Ону билигин бу уларыйыы кэмэ буола турар дии. Уонна туох диэн принцип баар дии. Кто был никем, тот станет всем диэн. Ол курдук билигин Урукку барыта алдьанан аллараа түһэр, саҥа күөрэйэн үөһээ таххар кэмэ, саҥа дьон саҥа өйдөөх-санаалаах дьоннор олоххо кэлэр кэмнэрэ. Ону бу аҕалбыт дьонноруттан осо маннык киһини көрдөрө аҕаллахтарына элбэх элбэх паайаны кэпсээччилэр. Бу киһи холобура четко этээччилэр холобура бу киһи отоһут буолуоҕа, туох буолуоҕа эҥин диэн. Онон бу урукку курдук билигин олох буолбатах, хайысха элбэх. Урут сотовай телефон иһин туһунан били ханаан да көрбөтөх буоллахтарына билигин оннук цифровизация чараас эйгэ туга полный буолла дии. Ону Оса идэ элбэх диэн этим. Ону оһоро дьоннорго мин маннык кэтээн көрөрбөр, бэйэм да алтыһан көрөр дьоммор маннык элбэх баайаны үчүгэй баайаны кэпсээччилэр. Маннык буолуо, бу киһи итинник буолуо, бу киһи маннык итинник, маннык иччилэрдээх, туохтаах иһин диэбит курдук улахан баайаны маннык Улахан баайыны, элбэх баайыны, үчүгэй баайыны кэпсээччилэр. Ону маннык кэтээн көрөрбүнэн сөп. Ол оннук кэпсээбит, кэпсээбит дьонноро тугу даҕаны иһитиспэттэр. Эрэммит дьонноро то ли билигин дьон өйө-санаата олох тосту уларыйда, то ли иччилэр уруккунан хаала хаалбыттар. Ону кинилэр эмиэ бэйэлэрин сыыһаларын билинэллэр. Ону Сен туох сен этэ сатыгын? Кто был никем, тот станет всем диэн принцип олоххо киирэн эрэр. Ону билигин баҕалаах киһиэхэ биэрэллэр. Ким эрэ урукку били ойуун сиэнэ, улахан сиэнэ оннук буоллаххына хайаан даҕаны чэ оннук эрэ бэриллэрин диэн буолбатах. Билигин Элбэх баайы ыраас куттаар оҕолор үөскээн эрэллэр. Ону баҕалаах уонна эппиэттэһэр буоллаҕына, ол киһиэхэ элбэҕи биэрэллэр. Ону бэйэн үлэҕинэн дакаастыаххын наада. Ону мин маннык кэтээн көрөрбүнэн төрүөхтэриттэн үчүгэй дааннайдаах дьон, элбэх бэриллибит дьоно Үлэлээбэккэлэр наар нуйдуу-нуйдуу олороллор. Наар муммут-тэммит аатыраллар, атаҕастаммыт аатыраллар. Хайдах аҕылыырбытын билбэппит, тугу гынарбытын хайаабаппыт дииллэр. Уонна биирдэ-иккитэ үлэлээн бараннар айка сылайдым, наһаа сылайабын, хайыыбын инничэ нуйдаа-нуйдаа буолаллар. Ол онну дьонтон тугу барытын ылаллар. Уонна ол ыллахтарына онну дьоннор киһи буолбаттар. Онтон төттөрүтүн мин эмиэ маннык кэтээн көрөрбүнэн, бэйэм бииргэ үлэлиир дьоммуттан даҕаны кэтээн көрөрбүнэн, Дьикти баҕайытык тугу даҕаны эппэтэх дьонноро, тугу маннык улаханнык кэпсээбэтэх дьонноро уонна эрэммэтэх дьонноро быдан элбэҕи ситиһэллэр. Кинилэргэ быдан элбэх бэриллэр уонна ол бэриллэн истэҕин аайы кинилэр бэйэлэрин үлэлэринэн, хамнаныыларынан, өйдөрүнэн-санааларынан онно эппиэттэһэн истэхтэрин аайы өссө элбэҕи биэрдэр биэрэн иһэллэр. Уонна соответственно ол биэрэллэрэ үлэлэрин туохтарын кытта барыта дьүөрэлии эти финансовай балаһыанньалара материальнай материальнай өттүлэрэ олохторо туохтара түргэн баайытык уларыйан тупсан киирэн барар. Чэ оннук дьикти олоххо олоробут. Ол иһин урукку курдук санааман ойуун сиэнэ буоллахпына миэхэ эмиэ ойууннааһын туох баар буолуохтаах диэн оннук буолбатах. Ол принцип уже үлэлээбэт. Дьэ оннук.